Temeim adianutem, iba sentong tetenzükba aonung nungi, tao nung tashi koi nakati sengjema mener, Tsüngrem den telongjem akaba, Tsüngrem tenüngsang ken atenba, aser pa o agi ne den jembidaktsüba, koi kati akia arudagi, Tsüngremi na ajioka lir, Tsüngremi na mamoatsü malitsü, tao nung tatembangsa, koi naka, ashiko karbo, ken mesüra anebenang tenteta alitsü akok, kecha masü saka Tsüngremi na moatsütsü. Temulungjang ajak agi Tsüngrem den iba telongjem mapang agütsü, Tsüngrem o nungi ne taküm shisadanga amentsü ayongzüker, kechisarena mapa nung tatembangji kanga dang tongtibang. Tao nung iba tatembangba sentep nung, Tsüngremer temoatsü ajak agizüktsü, asenok ajak temulungjang renema yongya süta, iba sentep nung amentsü asoshi ayongzüker, asenok den tatsüka sarasademdi. Temeim Tsüngrem, ne dang sarasadema aruba ama, iba aonung tatembangba aonung tashi, nai onok ajak moatsüdaki kanga dang pelar Oba. Yangi Kibuba ne tenzükertemi, ne ken tena, ne o jembitsü, nai mela nungji ne nüngsanga, Kibuba onok mokrema lir, onok mulungjang lapokjang merüktetjang, ne temeshi o aitettsü asoshi, temenen mapatem ajak samatsür, meimprongba tanela ajak akintsür, Kibubai nisung shia amendak ajunga meshitetjang, aser ne tanelai kasa ain agi tashi agi semdangang ni ta, taochi meshir, onoki ne kentem atentsü ne o angatsü, nai onok renemjang ni ta, Yisu tenüngsanga taochi meshia sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Alirong seni, tanela malizüte. Alima kidang. Alima kidang. Kodang ki tajungba. Kodang ki tajungba. Kechi nung lidir. Kechi nung lidir. Aser kechi inyakdir. Yisui anir. Yisui anir. Kodang ki atongtsü. Koleni otir. Kibubai mulung ano. Kibubai mulung ano. Kechi nung lidir. Kechi nung lidir. Asen tashi, O Kibuba, ni Khrista ajurur temelenshi tuluji koma aser tesünep aser tepela agi asenok taküm süngdaktsür. Aser jangratemtsü taküm ka asenok melentsür. Ibai Khrista akaba temaitsüji lir. Tesünep aser tepela kena nai bushiba. Khrista ne dang ni memetetba pela. Khrista dang ni jangratemtsü tanga kecha yamatsü. Temeim taküm tepela. Yisu ne dang angu. Ani senzük aser pela kena yongyaba. Yisui kü nem agütsür, pai kü dang azüi. Khrista dang ni jangratemtsü tanga kecha yamatsü. Temeim taküm tepela. Yisu ne dang angu. Shiatsü pela samasa ni sasa liasü. Kü nem melapoktsü tashi nibo na mebushi. Khrista dang ni jangratemtsü tanga kecha yamatsü. Temeim taküm tepela. Yisu ne dang angu. Khrista dang ni jangratemtsü tanga kecha yamatsü. Temeim taküm tepela. Yisu ne dang angu. Hallelujah. Praise the Lord. Yisui agütsüba tepelaji asenok asoshi dang ayutsüba masü. Tanü asen lenir Tsüngrem o jembir shia asenok yanu lemsatsüla. Aser ibaji kechi asenok Tsüngrem nungi Yisu nungi anguba tesangwa. Iba tesangwaji bener asenoki asen meketa lir aser nüngdaker ano talang nunga lira asenoki sangwatsütsü. Tesünep Khrista osang bener asenoki aotsü mulung teti. Tesem ajanga ola agi ajang, sangwajang, sangwajang. pa o anga, pa ashianga, alima ajak sangwa, asen tesangwa agi, tamang nung alir ajak sangwa dakja lidang, tatem jangja kodang asenok kotak nung tenüng ajidang adentsü. Jangratemtsü, na kümzükba, ni kümzükba dang masü. Na tang aotsüba masü kotaki. Saka tanela aika ni tener, nisung aika tenüng, nai aniaruba tanelatem, Kibubai tenüng ajidang kotak pelatsü. Sarasadema tatem nung asenoki iba ken kotak nung tenüng ajidang adentsü. Kodang kotak jangzüji aputir. Kodang kotak jangzüji aputir mapang malitsü. Sentsüprang tajung anepdang atuta. Idangji kümzükba ten. Idangji kümzükba ten. Tsütem külen adenshitsü. Aser tenüng ajidang ni atentsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajadang atentsü. Sentsüprang anepdang Khrista nung aser chiarutsü. Pa shia aruba nung atentsüsa. Temeshi nüburtem temalen kidang atenshida. Aser tenüng ajadang ni atentsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajadang atentsü. Kibuba asoshi ni maneni mapa iyati. Tesüngmangtsü meim o jembidi. Kodang asen alima pa renemer taküm temtir. Aser tenüng ajadang ni atentsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajadang atentsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajatsü. Kotak nung tenüng ajadang atentsü. Temeimba lianutem, item ken tena asüla lianutem, metemsürtem, Tsüngrem chirtem aika dangji kotak nung pelateba lir. Aser ano aika dang molungmi leni sena odagi. Saka na aser ni taong nung pa o anga item ken agi asenok ajung mesütsüsa, Kibubai taküm toktsü nung sarasadema ano asenoki Tsüngrem o angati aser na rata ali nunga taongsa nai jangjang. Kotak nung na tenüng aliba nai jangjang. Adangji ni kotak nung tenüng ajadang atentsü. Ni renema lir na taong nungsa taong nung na iba telemtetbaji agitsü. Sarasadema Tsüngrem o angatsü ayongzüker sarasademdi. Hallelujah, Kibuba, nenem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Kibuba, ne tenüngsanga, na tushia na jungkoda onoki ne nüngsang ken atendang, nai onok moatsüba asoshi Oba, nenem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. O Tsüngrem, taong nung tatembangbuba sentong nung, Kibuba, nübur ajunga shirnok isa ne o angashidir, taong nung yabo balaka nai sendangba mapang asütsü. Temelenshi temoatsü tulu anguba mapang asütsü. Kibuba ne tanelai semdangang, ne tanelai semdangang Kibuba. Balakasa ne tenüker shiba ajanga, ne o jembitsü, ne o ashitsü nema lir. Nai temaba nung ajungketang aser iba tekülem ajunga, ne ket nung bendanga agüja tao jemishia sarasademer Oba, item ajak nai mulungba madangsang. Amen. Praise the Lord. Revival tatembangbuba sentep taong nung akitettsüsa Tsüngremi moatsü nung asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser taong nunga maneni asenok ajak temoatsü angutsü Tsüngrem dang sarasadema tekülem nung tendi ta ayongzüker. Ni Tsüngrem o ka asenok den azünger, Iba ya zünger külen, ano maneni Tsüngrem temoatsü jazüka sarasademtsü, Deacon Mcha dang asüngdanga atar. Isaiah 55, tekong 6 aser 7. Kibuba ngutettsüsa alidang pa bushiang, pa anasa alidang nenoki pa jang. Tamajunger pei lenmang aser memeshiba nisungi pei tebilemba tokjang, Kibuba dangi pa meyipa arudakjang, aser pa dak pai taoji akatsü, aser asen Tsüngrem dangi tanaben meyipjang, kechiyong pai tai jenti adoktsü. Sarasademtsü asoshi asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi, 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 onok meimchir temenen nisung dang, teti tatok agütsüsang, tamarener Kibur taküm Tsüngrem. Ne temeim taochi ajanga tao nunga tatemsaba revival sentep nung tentettsüsa koika Kibuba idaki aser kidang nungi shirnoksa tendaki Kibuba nai iba maongka agütsüba asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Temeim Oba Tsüngrem, Mokokchung Town Baptist Arogo, tanela wadang asoshi, kechisarena Kibuba, ne tsüngdang sarasadema inyakdang, ajak nung ne tatemba lia, ajak nung temoatsü ngua Kibuba nai, tesüngmangtsü nai len ani nung ne nem tenüngsang tulu agütsür. Mokokchung Town-i, arogoi, koba missionarytem aser tanela wadang asoshi, kechi mapasa tesüngmangtsü Oba Tsüngrem, ne dang sarasadema inyakdaki. Ano maneni Kibuba ne tatemba lidakjang, na nungi Kibuba lenmang mesayu nungbo, Kibuba ajakji tamakok angutsü. Anungji kechisarena inyakdir item ajunga nungji tanela wadang asoshi, tajungtiba nung inyaktsü asoshi, nai lenmang lapokjang ni ta aser na nungi Kibuba teyari meshia sarasademer. Kümshi revival katettsüsa, Mokokchung Town Baptist Arogo nem nai maongka agüja, tesüngmangtsü takok ngua, tanela nung temoatsü ngua arudaki. Oba ya asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Taküm balaka alima ajunga nung timtem waraki tonger, kodem masü, sentepa melitet, kanga dang Kibuba shisa pulutepa liba mapang, ne temeim taochi ajanga, Mokokchung Town nung revival katettsüsa nai Kibuba yimli agüja, ne tanela temeshi agi Kibuba nai semdang nung, iba maongka agütsüba asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Oba Tsüngrem, idaki aser kidang balala nungi iba sentep nung, tatemsaba sentep nung tendaki, ajaki temoatsü ngutettsüsa, alima ajunga matoker Kibuba, temulungjang ajunga ne nem bendanga agütsür Kibuba, sarasadema, tao nung ni temoatsü tulutiba tiangutsü ta asüba iba tamang nungji lidakjang ni ta, sarasadema lidakjang ni ta, Oba ne dang mepir. Temeim Oba Tsüngrem, ashiko, kar asoshibo, tan revival ya tatemsaba asütsü shibai metetaka Oba Tsüngrem. Anungji Oba Tsüngrem, nai ajaki Kibuba, temulungjang ajunga ne nem bendanga agüja, temulungjang ajunga Yisu ne dak rangloker, Kibuba, temoatsü angutsü, sarasadema adadakjang ni ta Oba ne dang mepir. Temeim Oba Tsüngrem, tao nung idaki ozü lenir ajanga ne tekümtet indang koba ashitsü asoshi sarasadema mena lir, pa taküm nai bendanga dang kiang, tanela temeshi agi sendakjang, aser Kibuba, Pa o ne kuli asüba ajanga temoatsü tesüngmangtsü sentep nung atenra junga ngutettsüsa Kibuba, nai balaka nai pa taküm amshiang ni ta, tang nungi tenzüker iba sentong matem tashi, ne kabu nung dang bendanga agüja sarasademer Oba, nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Lepshia nüngdaker metetdaktsür, tang hopta nungi tenzüka, tekülem kidangi, tenla kidangi arua külemba sentep tenzüka asen arogo nung aotsü, aonung senteptem tenzüktsü aser tang ita ya devotional sentepbo kechi koda Mother Church nunga kiba cable ajanga yoker, iba maidang tang itabo yoka tatsü, saka tang ita ya aonung sentep nungi tenzüker akiyonga aotsü. Tang Budhbar aonung nungi tenzüktsü, Mother Church nung sentep mapangji 4:30 nungi tenzüktsü, aser fellowshiptem ajak nung 5:00baji nungi tenzüktsü. Tenla kidangi arudang, asenok tashidak tang koba COVID-19 lir ya memenateptsü atema tekümdangtsü zülur kibongtem ajak dangi yokdar, anungji item ajakji asenoki kümdanga inyaktsü metettsü asoshi, amshitsü asoshi ibaji metetdaktsür. Bible study tzüsentsü atema asüng nungi tenzüka agitsü 4:00baji nung idaki alitsü, anungji shirnoksa tzüsentsü purtem lir 4:00baji nung tongarutsü asoshi metetdaktsür, laishiba ajaki abentsü asoshi ibaji mamai bena arutsü ibaji metetdaktsür. Asen Mokokchung Town Baptist Arogo nung Bible study aser revival sentong kanga dang Tsüngremi semdanga temoatsü ngua akiyonga arudar, iba asoshi asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Iba sentong nung o jembirtem, Reverend Doctor Tali, CDC, Reverend Achet aser Reverend C. Temjen, par asemi Tsüngrem o asenok nem angena agütsüba ajanga asenok ajak kanga dang asen den shia temoatsü ngua arudar, iba asoshi arogoi par asem prongla dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok taküm tenzükba wadang kibongtem ajak talidang moajangma. Ano, ken anirtem idaki atianogoi kati kanga dang asenok ajak tanela nung ajungmesüa ken aniogo kanga dang pelar. Ano, mapa balala nung aikati yaritepogo, ano atianutsür Mrs. Ajila, Reverend Wati, UCF in charge pa kinungtsü lir, speakertem nem sürjoka anepalua agütsüba takoi kati kanga dang iba revival takok angutsü asoshi yaritepogo, arogoi nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok ajak talidang moajangma. Asenoki tang iba mapang nung külemi sarasadem ka akiner, shirnoki sam iba revival nung yaritepa arudar, parnok ajak Tsüngremi moajangma ta asenoki sarasademtsü. Ano, taneptsü akinertem adianu kari sarasadem nung bilemtetjang ta arua lir, itemji ni yamai zünga metetdaktsür, adianu Susangmern, pa ya tekolak operation anaben tashi akir, oa mejembir, yipten nungdang mejanger repranger, anungji pa atema sarasadem nung bilemtettsü asoshi mepishir. Mrs. Tiongla, tanela taneptsü akiner, Amongla Shianger, la asoshi taneptsü akiner, Mrs. Asangla, Arkong Ward, la teperem kanga nguya ngushiba agi kangshir, ta adianu shirnoki taneptsü akina sarasadem nung bilemtettsü asoshi arogo, parnok ajak atema asenoki külemi sarasademtsü, ano shirnoksa tashidak tapu balala agi tonga lir, Tsüngremi taneptsü agüjang ta asenoki sarasademdi, ano shibai madat Asenok khuret kar danga bena lira bangla adianu kar. Iba khuretji asenoki Kibuba nem bendanga agüja, Tsüngremi asenok ajak semdanga moajang ni ta asenok ajaki longjemer, idaki alirtem aser kidang ano tesem balala nung koi ka iba sentep nung tendar asenok ajaki külemi ola adoka sarasademdi. Tianglur Kibur Tsüngrem, ne temeim ne yimli bilem ajak asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Iba revival Bible study ne temoatsü ma nung nai anir aruba asoshi tenüngsang tetushi ajak ne nem agütsür. Kibur Tsüngrem, nübur jenti tanela nung temoatsü ngudaktsüdagi, alishi nunga nai taneptsü agütsüdagi kanga dang pelar, ne tenüng asanger ahi. Kibur Tsüngrem, ne dak tamang yur adianu shirnoki taneptsü akiner, ni asoshia sarasademjang ta yokogo, item adianu purtem ajak nem nai taneptsü agüjang. Ano shiba südir süaka, O Kibuba, koba tashidak agi kangshidar ajak nem nai taneptsü agüjang hi, khuret kar danga bena lir asüng, nai pongba dakjang, item khuretji nai akina tokang, Yisu hi, ne temoatsü ne taochi tulu agi hi, adianu purtem ajak semdangang, nai aochiang, nai moajang ni ta, Kibuba Tsüngrem, nai yimli bilema hi. Ano hi iba revival nung temoatsü anguba, item ya temenen Satan mojingi rakzüker bena maotsü. O Kibuba, item tangazükba nung ya hi onok akanga kanga noktaka alitsü. Ne taochi ne yimli bilem agi onok ajak semdanga nai moajang ni ta, Kibuba Yisu nem tenüngsang tetushi ajak agüja hi, ne kübok nung onok ajak bendanga yuja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Asenoki tanela nung saksalema ken ana atentsü, aser iba sülen asen o jembir nem anünga aliba mapang ajakji bendanga agütsür, idaki mena lirtem aser kidang, aser ano tesem balala nung shirnok lir, asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga ken ana ya asenoki tener Tsüngrem o angadi. O Tsüngrem o nung. Apu dang ka tatok meshidi. Kübu chiyungba langpang malenji. Chiyungtsü peria munguni ma. Apu süa kübu dangi odi. Bendang lima ya toktsür odi. Ni meyipa kübu dangi odi. Kü dang aria pai bilemtsür. Sübutsü tajung bener arua. Tebur junga pai sübutsütsü. Apu süa kübu dangi odi. Apu süa kübu dangi odi. Bendang lima ya toktsür odi. Menen nung meyipa jabaso, kübui pela agizüktsü. Amentsü junger. Hallelujah. Kanga dang pelar. Tanela ken atemba jagi, asandenshi mapang shitakba, tanela aka mesübaji ibaji lir. Kanga dang pelar. Bible study mapang nungi tenzüker, youth department-i shilem akia aruba, revival mapang idaki kendenertem telok, parnoki ken aniba ajanga, tanela nung ajak ajung mesüa, aji mezüngbuba, tanela jenjang araktsübaji ibaji lir. Iba asoshi kanga dang pelar, ken anirtem, Tsüngremi ano talidang moajang. Idaki temeim Pastor Watiba, idaki tatembangbuba, asandenshi sentong nung atentsü asoshi idaki alirtem, TV balala nung reprangertem, ajak dang Yisu temeim salem tamasa metetdaktsür. Tao nung tatembangbuba, Tsüngrem o ajanga, asenok ajak temoatsü angutsü, asenok ajaki sarasadema menti ta ayongzüker. Ni asenok den laishiba ka zünger, iba lai nungi ni Tsüngrem o hojang kar agiteta asenok den yamai lemsatepner. Nahum tapu 1, tukong 3ji ni yamai Tsüngrem oji asenok den azünger. Nahum 1, tukong 3. Kibuba ain adoktsü makara, aser tashi tulu, aser Kibubai taiburji koda kanga tai maka ta masütsü. Tsüngrem mopung nung aser yipur nung Kibuba pei lenmang lir. Aser mepetemji pa tetsüng aoi lir. Sarasademdi. Tematiba Tsüngrem, Tsüngremer tanela ain o meimchiri hatettsü makokba, Tanela Temeshi ain tashi ajanga dang hatettsüba ain. Iba Tsüngrem o ajanga onok den jembiang. Ne wanga shirtem ajak tanela jagi ateta tsünga nai, onok ajak moajang. Iba o jembitsü asoshi na nungi taoji meshir, sentsüwangshi takokba kodang ajak ne meyongsang. Amen. Idaki iba lai nung ya hojang pezü lir. Mezüngbuba nung, Kibuba ain adoktsü makara, aser tashi tulu. Yimli bilem aketba Tsüngrem. Asenok meimchir ama ya, mit mepang keter ka asünung. Asenoki inyaksaba shia pa ain adok nung, asenoki titima, tizüktima. Mejungaka, tashimai teinyakaka, pai yimli bilem sayur ata aser. Ain adoktsü makara. Tashi tulu. Aser iba tashiji adokti asünung tesüngmangtsü ka lir. Aser tatemang nung iba tashiji, pa ain tashi indangji, layu tatemang nung ratet nungji arung. Aji mezüngbuba. Tanabuba nung, Kibubai tai purji kotekanga tai maka ta mashitsü. Tai dangji tai ta dang ashitsü. Tsüngremji intangi ta merük merüka dang asünung, aibelenbaji aibelen ta shitsü Tsüngremi. Alima meimchirbo nisung tepseta yur temeten angur. Aoya yur maoya ta yangluteter. Alima meimchir ama masü Tsüngremji. Aibelenbaji aibelen. Aibelenriji aibelen masü ta pai mashitsü. Aji intangi nanga dang. Alima meimchiribo tashi temeteter, taka taiter sama yimli sayur. Ne bener tajung süra bangla yimli sayur. Rongsen dang lira bangla alizüker. Temeten yanglur. Saka Tsüngrembo ibaji masü. Aibelenbaji aibelen. Aibelenir dang aibelen ogo ta ashiba takalaka, aibelen masü tabaji pai meshitettsü ta tanabuba nung. Tasembuba nung, Tsüngrem mopung nung, aser yipru nung, Kibuba pei lenmang lir. Aji ho kanga dang tulua lir. Mopung nung, yipru nung tesashi, idakjang Kibuba lenmang lir. Aji oda sungma na. Tanü alima rangben anokshia. COVID-19 tashidak agi alima rangben anokshir. Raraba osang balala, menunok osang, tzümetsüng osang, tesüngmazü anokshir. Iba yipru tesüngmazü balala arurang, Tsüngrem lenmang lir. Kibuba atemabo idakji lenmang lir. Kibuba aitettsüsa lenmang lir. Kibuba pushitettsüsa lenmang lir. Aji asenok atema temoatsü tuluago. Alima atema tebilemtsü balala arurang, Tsüngrem taochi angutsüba lenmang lir. Asenok idang shitakba iba ya angatera bangla asenok atema iba ya temoatsü nung oda. Johan tapu 6, tukong 16 nung jagi züngyonga lura bangla, Yisu nütsüngtem Kapernaum aorba tzüyim nung jajadang yipru aitba indang. Aser iba ya, osang tajung kakettem nungji terara balala shia lir. Kari Kapernaum aoa ta, kari Gennesaret aor ta lir. Aser saka aji kechi süji sang aji kecha masü. Saka tongtibangji Yisu maten idaki. Tzüyim nungji pa nütsüngtem dang mile 3, 4 ka shi ir külen ta odi tzüyim telung ya laishibaji zünga bangla mile 3, 4 ta shi tzüyim teki jua ir külen ta zülua lir. Saka Yisuji tenem kati or sarasademer pa maten. Yipru tesashi tzüsem yipruji ait. Parnok atema teimla mali. Yisu mali. Parnok radar. Tesümazü chosamazü tetsübu tiaka nung Yisuji yipru mopung nung lenmang lir ta asübaji aji aodi. Tzüma nung jaja yonga aru. Ajibo apu lenmang lir to aji. Tzüma nungji jaja yonga arudang, pa nütsüngtem tzübu mesü. Pa nütsüngtemi aji temenen tanela ka tebilem. Par ajitepa angatetbaji tai. Yisuji temenen tanela ka ta parnoki bilem asü. Parnoki Yisuji metsübutsü timsür nung tsübua bilem. Parnok tangatetbaji tai saka Yisuji yimli bilem akaba Tsüngremji asünung, atasaba taoji akaba Tsüngrem asünung, iba indangji pai kecha mesükshi. Paji temenen tanela ama ta parnoki bilem aka kecha mesükshi ao. Saka Yisui ni ar tetsübo ta shi. Asenokibo aiben, tanü ama tensa tia nung, alima rangben ratama ta tia nung ya, Tsüngremi mapa inyakbaji aiben ratar tsübur aodi. Tanela nung asenok aibelen aika sür ao. Ratamatar tsübur. Saka Yisuji asenok dangi arur. Tongtibangtibaji, iba mapang nung Yisuji tzüma nung jaja yonga arudang, pa nütsüngtemi, ni ar tetsübo ta asüdang, pa rongjagi aniokadi. Yisuji parnok kisüng lia, Yisuji atendaktsü adi. Aji tongtibangji aji ao, Yisu tendaktsü nung, par koba jakai aotsü tim liasü aji tongtsü tao. Aji ka. Kasa atalokba kaji Mark kaket, Mark 4 nungji asenoki züngra bangla, 37 nung jagi züngyonga lura bangla idakji, ano kasasa, Galil tzüyim nung Yisu aser pa nütsüngtem jajadang, yipru mopung tesashia itba ka kasaji shia lir. Saka kendo Yisu maten liasü. Tang ya Yisu tena liasü. Ano ya tesüngmatsü aodi balalaji. Yisu tena liaka yipruji ait. Aser iba mapang rongji tzü moka aitbaji süngya liasü ta dang shia lir. Tetezü aji süngya bangla tzüyim telung ya aitsü aji. Anungji parnokji laishiba nung ajakjibo rasa shia maliago. Saka parnokji maitsü atema tzüji tatoka merangteptar aji. Tesüngmatsü parnok kümzüktsü atema merangteptar aji. Yisu aliba do ama adoker. Yisu tena liaka parnok sasa kümzüktsü merangteptar ao ya. Laishiba nungji ajak detail jibo shia maliago saka yimya ajak ibaji sayur. Aser par nütsüngtem rongnung kati Yisu aliba do bilemteter oa agi reprangdang nung Yisuji rong telunglenji yagi punglanglenji mejanger liasü ta asü. Iba nütsüng yagi Yisu dang ashiba oji laishiba nungji ni mapang kümzüktsü atema ajak yamai züngro. Laishibaji züngyonga lua bangla tesayur. Nai asenok samatsü mapa yur nok. Asenok ta shia lir. Aka par ama bilemra sang Yisuji atena külemi samatsü ta bilemrago. Asenok samatsü mapa yur nok ta shia lir. Pa nütsüng saka tangatetbaji aji dang liasü nung oda. Yisui tanemi saker, mepokji artsü, tzüsemdang sengjema liang ta shi. Ajema ajema dang, alima ajak sengjema küm. Aser pai nütsüngtem dang ashibaji, ano nenok tamang ya dang no, kechiba tsübur ta shi. Tatembang nung nütsüngtemi ashibaji, aya, tzüsem yipru ajaki tashi angatsüba ya shiba ta odi, pa nütsüng jagi memetetako. Tzüsem yipru ajungai tashi angatsüba ya pa ya shiba ta laishiba nungji shia lir. Aka, Tsüngrem tena lir, saka Yisuji nisung ama dang parnok ama dang bilem asü. Samaba nungji pa tener Yisuji tener samatsü ta bilem. Ano Yisui sayadi nung idangji aokser ya shiba ta o. Tanü asenok amangba purtem, iba tanela jenjang nung ya aika lir ako. Sarasadema asenok bushitsübaji kanga tongtibang lir. Ya shiba ta o. Asenok ya alima nung alir asünung, Yisuji tena liaka, na Khristaji kar liaka, ne dang yipru mopung aitsü. Ne kibong dang ya aitsü. Tsüngrem tenzüker saka yipru aiter nung na. mapang mapang nungo. Tanela karbo maitsü masü alima süng. Saka iba mapang, ne tanela tangatetbaji kong lir. Yisuji na ama dang bilemer asüng. Mesüra Yisuji mejanga alibaji, sakdaktsübaji kanga dang tongtibang lir. Mesüa tokang, ne mulungjang nung, tanelaji sakdakjang kodo. Ner kibong dang item temai dang na, tatidang balala arudang, tebilemtsü court arudang, na tanela nung sakbaji aji Yisu sakdaktsübaji ako. Mejanga yutsür, ne sasa kümzüktsü temerang. Khristabo aka. Saka Khrista akaba, Khrista nem ne court agütsütsü melena ne sasa abentsü merangba amangba purtem. Yipru ya aiter. Khrista kaka, tanela kaba nisung saka aitsü. Anungji iba mapang, asenoki Yisuji sakdaktsüra bangla, Yisui aneptsübaji tesüngjemji tulu asü. Nai rata bilemer. Ne sasa courtji tulu tzüyim telung ya itsü ta bilemer. Adianutem, Yisu nem agüjang. Yisui senep akümtsü aji teperi. Ne sasa, item ajak nungji kümzüktsü merangra bangla adianu tamakoktsü agudi. Anungji asenoki iba ya, Yisu Tsüngremjibo mopung aser yipru mopung nung lenmang lir ta asübaji, asenok kümzüktsü atema ajak nungji lenmang lapokrago. Tensa tamajung nungjang Tsüngrem ajurutsü lenmang tuluba lir nung oda. Yisu temeim bushitettsübaji lenmang aika lir nung oda. Tang ya asenok Tsüngrem den ajurutsü mapang tajung ado, asenok ya kechi asü. Aji asenoki jungjunga dang sarasadema shisa nüngdaker. Ano Tsüngrem mopung nung atemba indang, yipru nung atemba indangji kuli kar lir tejen lai nungji. Mezüng Chubatem tapu 18 aser 19 nungji otsü ka lir. Aji muni tera pila oa ochi angkar shidi. Karmel tenem nung Baal tsüngrem külemer o Elisha nü toktepba to 18 nungji lir. Tarongba tenla renema yur, shibai sarasademdang mi alua rongdir, iba tsüngremji tuluba ta toktepdang, Baal tsüngrem o Astarot tsüngrem külemertem putirtem nem tama chance agütsü. Sarasademer, ayimtener, parnok sasa lung agi temang dongi ranga azü adoka ranga sarasadem ta lir. Elisha-i atalatsü. Hoi, putirtem. Tashi agi ayimtenang, ashiko ner tsüngremji tera tenüng majunga sütsü akogo ta atalatsür. Mesüra bangla mejanga toka süng, saktsüsa ayimtenang ni ta. Hai, putirtem, mangashirji ya aniwa toka süng ta ajakji shia lir. Iba jagi parnok talidang motap aser, aina toker sarasademer saka, tasü tsüngrem ka külemer asünung telangzüba maliasü. Tatem nung pai sarasademla kechi atalok ajak ya asünung meta lir. Tzü anependa tashi nokja, külen tzü ajunga yanglur, sünga kümer, ken tsüngrem dang ne sentuangshi mapa junga adokjang ta dang asünung, mila kalua agi arungbaji menakraba arung ta Laishiba nungji shia lir. Ibaji ataloker külen parnok tezüngzüktepa mapa inyakbaji, Kishon ayongi anir lua putirtem ajak tepseta indok. Aji par tezüngzüktepa angtoji. Iba osangji kodang ashi Jezebeli, Ahab chuba mapang, Ahab chuba kinungtsü Jezebeli, hosang bener ka dangi shiti zülur, iba ya bener oa, Elisha nem agüjang ta sür, iba shiti nungji, nai tanü anogo putirtem dang kechi inyak, item rongnung ka ama asüng anogo kasa nung, ne dak ataloktsü. Tepsettsü ta aji. Anungji, Elishaji jena aotsü sakang. Iba ajenbaji tanga kechi masü saka, Tsüngrem tenem Horebi ajen. Iba ya meaning tulu odi, Tsüngrem tenem Horebi ado, Horeb ji Sinai tenem. Horeb ta asübaji Ibri hoshi nung Horeb, aser Sinai tenem shitakbaji ibaji, Sinai tenem dang Horeb ta ajar, Ibri hoshi nung. Anungji Tsüngrem tenem Horeb jagi ao. Saka idaki lesson aika lir. Beersheba lend, Isaac meinyakdak jaka nungji pa anisü ka toi lenmang tok nung ana tokadi. Idakji mejang. Aser tang tasenba lai nung yabo süngdong ka kübok ta lir, tejenba nungtobo juniper süngdong ka kübok ta shiangutsü. Juniper süngdong ta kodang süji iba ya feet 15 ama tura ta asü süngdongji. Aküm tajung saka tsüngküm ka dang lir oa toktsüba, shizüka oa toktsüba, remzüka oa toktsüba, aküm ka. Idakji pa jenokadi. Aji asenok lesson agida asen Aor revival agiba maya oaji. Tom nung dang anembaji. Hokolbar aonungi tenzüktsü, Honibar, Deobar ajak Kolbi sünga nüksema jepteptsü. Budbar aonung nungi senep aru mali, anogo anena atema temulung meyipa nüburtem. Kechi asü, aji iba dangji temulung meyipa ta ajar asü. Mesünüba agi, ner kibong dangi timtem arunüba agi, ner chirnur jenjang tajung kanüba agi apu takdang ashi temulung meyipa masü. Iba jagi anogo ana nung tembanger. Iba jagi asenok iba system ba ya, temulung meyipa iba yimya ya melentsü. Tsüngrem o ajanga kechi ashir aji angateta hao ta agizüker, ni yamai malitsü süra bangla asen tashi shirakbaji ibaji lir. Iba jagi ni laishiba nung yimya lai okoba lir iba nung jagi ni asenok ajak den jembir. Laishibaji tongtibangtiba, tematiba. Aser lai tesayuba nung shia alibaji shitak hao ta agizük süra bangla asen tashi shitakba adokbaji ibaji lir. Anungji pa idakji mejanga alibaji ya, tom nung asenok revival agiba maya jaji. Tanü revival agili anenli ta asüba maya arogo temajak nung. Idangji tayar kati arua, Hoi Elisha, na idaki kechi aser ta lir, laishiba nung. Kechi aser. Tsüngrem tenem ya aotsüba aser nung idaki kechiba mejang ta odi aji. Sak taktsü. Saka reprangdang nung tsübong tangka mijang nung aohangba amtsük ta liasü, ta lir. Aji chir iba tzüi jemer, iba tashi nung anogo lir, aser lir aonung Tsüngrem tenem Horebi ao, ta lir. 19 nungji, 19 nungji, aser Tsüngrem tenem Horebi aobaji, 19, 9 nungjibo, pa longpok ka nung ali ta lir. Aya. Tsüngrem tenembo atong saka longpok ka nung ali. Longpok nung alir jagi inyakba kechisa li. Longpok nung alibaji koi kati angutsü. Longpok nung jagi koi ka metettsü. Tsüngrem tenembo atong, tanü jembiba ama to ako ya. Tsüngrem tenembo tonger ako aji. Saka longpok nung alir. Longpok nung alibaji kecha jenjang maka aji. Telung nung ya pa atsüka lir aji. Anungji Tsüngremi, Hai Elisha, na idaki kechi aser? Tsüngrem tenem nungji noktakang. Asü. 13 nung jagi aji asenoki, 11 nung jagi züngyonga lura bangla, 13 tashi nungji ho asem shia lir idakji. Tsüngrem shiba indangji, pa Tsüngrem tenem nungji noktak nung, Tsüngrem shi, ni mapang kümzüktsü atema mazüngro. Mopung aon, Tsüngrem shi dangji mopung aon. Aser tenemtemji shisa, longtemji jaksa. Kibubaji ain tashi tulu lir ta asüba do iba ya. Tsüngremji ain adoktsü makara saka tashi tulu ta asüba do. Mopung aondangji tenemtemji shisa. Aser longtemji jaksa ao. Aya, aji atema ta masü do. Aji Tsüngrem ain sira waji, pa noktaka ta ta. Tanabenbuba ano arubaji menungnok tesashi aru. Aji menungnokji atema ta masü, alima rangben arakzü rang nung na. Aji atema ta masü. Tsüngrem sira ko ya. Iba sülen tasembenbubaji, Mi aru. Mi dak janglu arudang shibai nokdaka ta sütsü. Iba sülenji ang hula tila kati pa den jembi ta angutsü. Idaki Tsüngrem shibaji asemenshi alir. Aser ibaji Tebu, Techir aser Tanela Temeshi asem, pa asem tashi inyaki midang ashiba lir. Tsüngrem shibaji mopung tesashi aona, tenemtem ajak shisa lungtem jaksa ao. Aji Tsüngrem, Tebu Tsüngrem tashi. Mopung nung Tsüngrem tashi lir, lenmang lir ta asübaji iba, kulibaji ibaji lir. Tanabuba nung menungnok anokbaji pa chir Khrista alimai aruba ajanga, asoba anogo nungi alima rangben anokshi mesü. Na, shitak asüma. Chuba atema arakzür, anüng ita petinua tena balaka adoker. Alima rangben nung chuba ka soa lir ta hosang purokshir, alima rangben anokshir. Pa ministry kodang tenzük, tasürtem shia arudaktsür, shiranger anepdaktsür, alima nung sayadi yamaba balala inyakdang, alima rangben anokshi mesü. Pai sayubaji, sobaliba, tanela külem kejaba inyakyim ajak, melenshiyonga aodang alimaji anokshi mesü. Cho telok balala balala kümer. Pa tepsetsü sakam, pa tesüba anogo nung alima rangben anokshir, aya, pai tajung dang inyak nung kodasür ta. Pai tim asüba agi tepsettsü aja ta, alima rangben anokshi mesü. Pa asem nübuba nung shia aru nung ano alima rangben anokshi mesü. Kotak ya to. Atubaji aikati angu alima rangben anokshi. Aji menungnok arubaji ibaji lir. Khrista aruba ajanga alima rangben anokshi mesü. Iba jagi alima temelenshi ka aru. Menungnok anokba nungji alimaji temelenshi jaka aika adoker. Kiyojina aika chirper. Sobaliba, inyakyim Yuda nunger inyakyim aika raksa angtuna. Parnoka meputep aika adokogo. Che, ashi. Tasembubaji mi aru. Yisu iba lima nung lir, anogo lir ta lir, kotak ya to, ter nübuba, ter, aji tenem nüba, day of Pentecost. Iba anogo nung Tanela Temeshi milak aru. Iba Tanela Temeshi nangji lir, tasembubaji, mi arua shibaji. Aser iba mi nung ya ni hojang ka shinübaji, iba ya ain ulura. Tebu Techir ajak inyakyim mapa apensatsüba iba Tanela Temeshi tashi ya yoka lir. Aser iba ya mapang mapang nung, iba asen tashi milak ya jangru tenzüker. 1950s nung asen lima nung ataluba ken lir, saka aji balaka masü. Saka 70s mapang nung ataluba iba mapang tebu asenok ajaki ngua lirji, tesüngmangtsü ka sü na. Merokmi. Aji merokmi aoba ya lir. Aser merokmi aoba nung ya na, aki dang nung ya kaba jana nung na, ali ajunga menakerba ya ronga, ajak rongtoka merük merüka süngdong lirong ajunga merüka rongtoka aor, iba dangji merokmi ta ajar. Iba merokmi aoba sülenji mi yok nung maozü kechiba, rongtokrang to ajak arongtsü maliji. Anungji iba jagi asen tetsüji tanela milakji ken shibaji, ano putu ka lili ken yokli ta sür. Anungji asenoki putuji mapangji atonger onok dangi yokang ta tangi ayimtema mapang. Chotalang ka kümer asüba jagi, menensa adokba jagi, Tanela Temeshi milak merokmiji yokang kodo ta ayimtema mapang alir. Saka ken shilijibo masütsü, ibaji tanaben yok nung maotsü, saka idaki tangazüktsü hokaji, merokmi aoba mapang nung nai idakji sorjok masütettsü. Ne nüngdak tsükti asünga atsüktsübaji metsüktettsü. Kechiba iba miji balaka. Saka iba merokmi shir külen mi anünger. Ajibo, pei pei kidang atep nung, koba mi mung lir, mi munga aliba agi iba dangji mimung ta ajar. Mi tetia munga aliba agi mimung ajar. Idakji, tanüngba merok mi shir külenji mimung nungji jangrubaji kodaka. Ashiang tongtibang lir. Merok mi sülen ne mimung nungji nisung koi ka peritsüsa, jibo kodaka tongdaktsüsa inyima lir. Aser idakji, sürjuka agütsüba jagi nisung koi ka seneptsüsa, ne mimung jangrubaji kodaka lir. Aji asadangtsü. Nüngdakba peria tsüktettsüsa, mijang wangwangbaji kodaka wangwanga lir. Aji asadangtsü. Alishi temang nung asüksüta lirtem, talem akia sembanger idakji, talem akitsüsaji kodaka jangrubaji lir. Mimung nungji temang mokonga idang aji kümzüktsü atema mimung pei awanger. Nüngdakba aika tsüker, iba mimung nungji nüngdakba aika sürjuka nüburtem senepba chiyongteper. Saka ne mimungji mi lir mali. Tenüngji mimung saka miji metenra bangla, sepa tukur lia bangla koda. Merok mi shia tukugo. Tang mimung pushiteper, mimung nungji mi tena lir mali. Ner atap mimung nungji, koi ka peritsüsa, inyimtsüsa, tanela tejangruba, ainji lir, tashiji lir. Nai koi ka tanela nung seneptsüsa ne dak lir. Aji pushiba dangji asen tashi ta ajar. Aji makara bangla, naji shiba ta. Mimung nung mi metenra bangla, naji shiba ta aji pushitettsübaji tongtibang lir. Mi ta asübaji aji Tanela Temeshi mapa asünung. Tanga shi ama asenok, iba Tanela Temeshi milakji, asen tashi tashibaji, asen mulungjang nung, asen atap nungi, asen taküm mimung nung jagi, kodaka adoker koi ka peritsüsa inyimteter. Aji mezüngbuba asenoki pushidangtsü, aser Tsüngremi shitakba ni ya inyakteter adenai, ni Tsüngrem mulungba inyakteter ta kuli süteter bang aji temoatsü. Na peria mesüteti kar alitsü akok. Yanglushitsü. Na nisung ishika atema peri anepba lua sürjuka chidaktsüsa lia bangla, iba dang nungi tuluba, timba, peritsüsa yanglutsübaji kanga dang tongtibang lir ta shika. Aji mopung nung aser yipru nung Kibuba lenmang lir ta asüba nungji ibaji kanga dang tongtibang lir. Kibubaji mopung nung lenmang lir, yipru nung lir, mi aruba ajakji asenok atema lenmang lapoktsüba lir. Tsüngrem ain tashi tulu. Paji yimli akaba ain adoktsübo makara. Yamaji shiaka Elisha den jembibajibo hola tanük agi tila kati jembidang do. Ajemalua dang Elisha, nai dak kechi aser ta aser, lai nungji shi ngua dang lua lir. Hola tanük agi. Tsüngremji yimli bilem aketba Tsüngrem ain tashi saka pai ain madoker. Ata aser. Saka Tsüngremi ata asaba mapang nung asenoka kechi aka aji pushitettsüba tongtibang. Kanga dang tongtibang lir. Pezübuba nung idaki aser mepetemji lai nungdo, lai nung agi samiaper. Aser mepetemji pa tetsüng aoi lir ta pezübuba nungji shia lir. Mepetem tamang agi sübanga anüng ajak sübangba ya Tsüngrem tetsüng nungi adokba aoi tanga ta shia lir. Aser iba indang kuliji kodang pushidir, Anitet tapu 14:13 nung jagi kodang züngyonga ludir, Israelburtem Egypt lima alar tia nungi aniteter külen, parnok mezüngbuba parnok atema tebilemtsü tulutiba ajurubaji temeremtsü lir. Parnok jakdang temeim tzüyim tulu ajangtela masü. Tatishitsü rong mesüra jahaz dang ali nung, oti asünunga parnok lakpai kaji, koba rong koba jahaz agi bener masü. Lakai ka. Aser iba rata mata tia tenok tangbaba teka lidang ano, tesülen nungi Egypt nunger parnok aputsü atema, kar talongtsü nung, lasang bener, sangja bener, noknü bener, naba tatang ariyong aru. Külen tzüyim lir, külen Egypt nunger lir. Egypt nungerji tonga arua bangla parnok aika tepsettsü. Tanüngbatem bener aobaji ano kasa lar tia bener aotsü. Terata tetsübuji tulu liasü. Saka iba mapang, Tsüngremer sayadi ya mapaji, Laishibaji züngyonga dang lura bangla idakji, Mosai Tsüngremi melababa ajokji mekang nung, temeim tzüyimji ana küma sadanger, parnok atenao. Iba mapang, rata mata tsüngda aliba mapang, Israelburtem aniba mepet tongshiji, Egypt aser Israelbur tsüngdai ait ta Laishiba nungji shia lir. Aser Egypt nüburtem asoshi ibaji tamang liasü ta lir. Atena muteter. Iba mepetji Egypt nunger atema tamang liasü. Mekümzüker atema, Tsüngrem mepetji tamang lir. Saka tatembang nungji, saka Israelburtem atemabo tesangwa liasü ta lir aodi. Kümzükbabur atemabo tesangwa. Mekümzükertem atema Tsüngremer mepetji tamang. Adianutem asenoki iba ya angatettsü kanga tongtibang lir. Mekümzükertem atema Tsüngrem mepetji tamang. Nai dang Yisu mulungba, Tsüngremer mulungbaji agizüktera bangla, na atema tesangwa. Tsüngrem tesangwaji tesüngmazüka lir. Iba tesangwa nung asenok jajatettsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji adianutem, ya kanga dang tongtibangji Khrista agizükba nungji kanga dang tongtibang lir. Asen denshi nung Yisu bushitetbaji aji tongtibang lir. Saka bushitetba yimyaji koda bushitettsü? Makartem Yisu maten tsüsem yipur agi anokshiba ama aika anokshitepdarogo. Yisu anioka tokang. Ne nüngdak peri nera bangla, Yisu maten tzüyim telung nung, tayir meyipshia shija lidangji, Yisuji anioka tokang. Na kümzüktsü atema Yisu ne dang yarur. Adianutem, Yisui makai lia bangla, ne rong jagi, ne mulungjang rong jagi, Yisu anioka tokang. Na nüngdak abensatsü. Koba atongtsü timlir tongtettsü. Aji Tsüngremi iba taoji agütsü. Yisu tena liaka aruba ta koba kuli süogo. Tsüngrem meteter saka timtem yipruji aiter. Saka Yisui aneptsübaji tesünepji sa tulutiba lir. Meimchiri meimchir sa aneptsü meranger. Kana yimdak kir benjong nung Yisu atenba yong, tsükmena züyi tembanger, aji par iba kir benjongji maksü nung tembangtsüba, tamakok nung tembangtsüba oaji. Kodang iba indang ya bilemdangdir, Yihuda nunger yimya par culture sobaliba nung, kir benjong nungji kui arutsü tim, shibai sa hai aser ajakji tenüng bentener, kui ka lir aji temetetdang iba sap nungji irenemer. Aser arutsüba burji atena sobutsü renemtsüla ta. Saka ajak tenüng kui ka arutsü meteta yur kodaser meperi. Awatsü kar tai asü, kar misuse asü asü, hoshi mashi kar aliasü ta bushitsüba lenmang lir saka ibaji masü, Tsüngrem sayadi ya jungkai adoktsü asoshi shitakbabo aji nisungji züngteter iba nungji irenemba sür nung maksü tamakok nungji atalokba aoya. Saka Yisu tena liasü. Yisu tena aliba yong Yisui yanglutsüba ijagi ajak priasüteba küm. Aser Laishiba nungji repranga bangla, mezüngdang nungi tesüji tanangba liasü. Adianutem, Na koba tia nung lidir liaka, tang aliba mapang tia, jenjang nung jagi tajungba tesünepbaji Yisu tendakja süra bangla, tesü jenjangji na atema tajungba asü. Ner kibong tia melentsü, jenjang melentsü. Yisu atenba, Yisu yanglutsüba mapaji ner atema tesünep tajungba asü. Yipruji sünepba kümtsü. Ner temoatsütemji tanangba kümtsü, tesü ibaji tanang kümer liasü. Nüburtemi yimya agi mezüng tajungba jemer tesü tera light. Tzü inok semerang mapensabaji lema agütsür sür nung, kodasür tesübubang tanangba ta jembi alir. Yisu aniyokbaji tatembangji tajungba sür. Tatembang tebur ajungbaji, tanangbaji aji kanga dang tongtibang lir. Anungji atianutem, iba ya mapang tajungtibaji lir. Tsüngremer mapang tajungtibaji iba ya lir. Alima tensa tia balala agi aiben anokshir, tekülema makatettsüsa aiben, yamai asenok ratama tadang lir. Saka Kibuba lenmangbo lir sünung asenoki ibaji mangutetba ajanga asenok ratama tadang ashi. Tanü tensa nung, nüburtem ajak arina dang senep arua li nung, yimya asüba agi arudang ashi, maka li nung maruji aji tematoker. Maru ni ali nung, anenji aji marui kümatok. Kar arina tanela nung mapang shia tzü rüklokja metenshiba mai ali nung, aji maruji remezüka aotok. Arogotem aika nung ibaji lir. Kechiba, tanela tangatetba ilara lia asünung. Yipru mopung tesashi aitang Kibuba lenmang lir ta memetetba yong, Yisu maniokba yong, yipru mopung balala arurang Yisu yakta mesütsü melena, asenok sasa dang apentsü merangba jagi adi. Ne mulung nung tanelaji sakdakjang kodo tanela tejangrubaji aji teperi. Tekülem makitetdaka, marutetdaka, Tsüngrem mapa inyaktsü aika lir nungda. Tsüngremer tanela mapa inyaktsübaji tesüngmangtsü lir. Ao arogotem ya kechi küma aor. Amangertem tamang jenjang ya kong ali kechi asüra ta bilemer. Ken asenok aroka dang tanela nung pushitettsübaji iba mapang ya lir. Anungji, ni tatemsa asenok dang tayongzükba ka agütsünübaji, adianutem, kümzükba pur ka ama, tenem nung shitak nokdaka, Tsüngrem den ajuruteptsübaji kanga dang tongtibang lir. Ne atep mimong nung na kotaka jangrua lir, aji pushitetbaji tongtibangtiba. Ne atep mimong nung mi atentsüba timsür nung makai lia bangla, iba dangji amangba purtem ajar. Amangba pur ka, shitakba kümtsü atema na, ne atep nung, ne mimong nungji mi atentsü tim. Ibaji dang masü, iba jangruba jagi koika aneptsür, koika tesünep angutsüsa, chiyongtsü pritsüsa, ner atep nung ya tokba nungji koika tesünep ngudaktsür. Aji asadangtsübaji iba mapang ya. Anungji adianutem, hao merokmiji, ano yokang ni ta Tsüngrem dang sarasademer ako. Tsüngremer mapang aruji. Saka tang merokmi shir anüngzükba atep mimong nungji miji pushitettsübaji tongtibang ar. Mimong nung mi atenertem ajak nung jagi jangrua bangla merokmiji adoktsü ano. Tanela merokmi arudaktsü atema asenok ken ano, pei pei atep nungji milak adoka, mimongji ken jangrua, mijangji wangwang wangwang küma, ajak talem akitettsüsa, ajak nüngdak peri tsüktettsüsa, aika peri sotettsüsa, sorjoktettsüsa, tanela mimongji asenok yanglushitsübaji kanga dang tongtibang ar. Tanela nung asenokbo renemshidi ni ta iba layu ajanga asenok ajak dang ayongzüker. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Tatembangsa asenok ajaki sarasadema mapang ka agir, iba ya tebangtsü. Anungji atianutem, tang lai nung koba ashir, ibaji asenok ken shisadang bilemdangdi, na, ner mimong nung mi meteni abangla, Kibuba, nia, tanela mimong, shitakba miji akatsü lapokjang. Yisu maka rongji ayipshija lia bangla Yisu aniokti ta shiang. Na mimongji liaka, ne mimongji tangar aika aneptsüsa mesüra bangla iba dang jenjang tuluba agüjang ta shia asenokbo. Temulungertem ali alutsü, nai koba yimya nung sarasademner saraptsü. Aser iba asen tashi sentong temanga, külemi dang Tsüngrem dang iba temoatsü taoji meshia sarasademer tekülem shibangdi, külemi sarasademdi. Hallelujah! Kibuba takok sangutsü Tsüngrem, nai onok meimer, nai onok shinga mesendoker, ne chirtem taküm tia jenjang nai metet. Alima meimchir asünung, onoki naji mashi reprangteter. Aiben ne sentong onoki mangateter. Nai onok kümzüktsü atema arudang onoki, onok achitepa, onok tangatepa, onok mapaji aiben tai aser. Saka Kibuba, na temeim taoji agi süka aliba Tsüngrem asünung, nai meimer, nai taidok agütsür. O Tsüngrem, tanü iba asen tashi akaba ajanga, Mokokchung town nung aliba arogoburtem, tanela nung asen tashi jang. Koi kati Kibuba ni mapensa ta bilemer, parnok ajak nem tanela milak jangrujang, parnok nem Tsüngrem Tanela Temeshi amenlokjang ta sarasademer. Oba Tsüngrem, makartep ajak katakjang. Oba Tsüngrem, tekümzükba tanela jenjang ka aka. Oba Tsüngrem, shitakba tangar yaritettsüsa tanela jenjang shitak masü lia bangla onok ano iba mimong tuluba tejangruba yanglushitsü, tekümzüker shia, tanela tangatet akaba pur shia, tamang jenjang ano temaba dang ya jokdang meraloka aotsübaji nai melang ta sarasademer. O Tsüngrem, iba asen tashi sentong tulu Bible study mapang nungi tenzüker taonung tatembangba aonung tashi, Tsüngrem nai onok den jembiba atema pelar. Atianutem koikati ne o angazükogo. Tsüngrem o ajanga koika mulungjang nung kongshia ne taoji na angatetogo. Teti tatem maka parnok mulungjang shia nung ibaji mungdakjang. Iba asen tashi teti asoshi onok dak Tsüngremer taoji jungkai aruba lia, ne temeim angata alia aotsü. Iba taoji nai moajang ta Yisu taoba tenüng nung bentanga jadang sarasademer Oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tesem ajanga ona agi aja, sangwajang, sangwajang. Tanela tem kümzüktsü asoshi lir. Tanela tem kümzüktsü asoshi lir. Sangwajang, sangwajang. Tesem Khrista osang yoka ajanga sangwadakjang. Khrista.